Igama lam ndingubusiswa, ndaqala ngo-2021 uhamba apha. Ndazoba serious ngo-2023, ndangena ndonke. Bendimane ke ndizothenga imaterial yodwa, then ndiyohlala endlini, ndisebenzise yona. Ndabona uba okay, andisakwazi uhlala ngaphandle kwe-prophetic material, mandiloko ndizothenga oko. Ndathenga yona, ndabona kuyalunga. Ndaserious ngo-2023, ndangena ke ndazimisela. So ndabona ndiya-approve ezindaweni ngondilapha, yonke into ingathi iyalunga. Yaba kuhamba kwam apha, ndiye nda-aphruva apha kuFebruwari. Yaphuma eyokuqala imoto, nazi ibhalwe igama lam. Kwabakho idelay eziye zabakhona emva kweveki ezimbini, kwaphuma enye, zibhizinesi ke leyandayo. Ndiyayibulela ke intambiso yale ndawo, yiyo endime ngayo, ayikho enye into endihamba ngayo mna.